Iya kan gitu kan, notasinya enak banget. Asik. Ketemu lagi dengan Aidil Fikri di sini, dan hari ini aku ditemenin sama Regi Delman di sini. Yo yo yo. Yo ayo ayo tim Resa kumpul sini. Mana nih yang minta kita reaksiin single terbaru dari Resa? Ya sakit. Oh, sungguh sakit. Oh, sakit sekali. Kenapa ini judulnya sakit? Sungguh sakit Resa. Kenapa? Ini single keberapa nih berarti ya? Ini berarti single 4. Pertama kan beban apa? Beban cinta. Kedua tuh yang sama Azando, ingat enggak? Iya, ini kan berapa ya? 4. Ketiga keempat ya. Coba kita nih single keberapanya Resa nih. Komen di bawah nih single keberapanya, yang pasti hari ini kita bakal reaksiin single terbarunya Resa ini. Agak terlambat sedikit tapi tidak masalah. Yes, kita tahan banget ini kuping kita untuk tidak mendengarkannya karena kita mau dengerin bareng di sini. Yes, semuanya ya. Yuk, langsung saja subrek channel ini baru kita lanjut. Yes, langsung aja kita lihat single terbaru dari Resa. Sakit, sungguh sakit. Jujur kangen sih dengerin suara Resa dengan lagu barunya. Yes. Ya. Beneran pengen denger lagi sosok suaranya di lagu yang baru gitu. Yeah. Ya kan. Oh, oke. Okay. Oh, nice. Aku mendengarkan apa? Ini tuh berasa kayak memori lagu-lagu kejayaan Malaysia. Notasinya ya. Kayak pop Melayu ya. Iya, iya, iya. Lagu Poppy Mercury ada enggak sih yang kayak rada-rada? Iya. Ya itu masa-masa itu. Eranya itu ya, betul. Enak banget. Nice banget, super nice banget. Nice. Benar-benar kayak menginginkan sesuatu. Kok rasanya enak? Iya. Enak semua sih. Sebenarnya lagu-lagu gini ini lagi diminati ya, sekarang ini kayak lagu-lagunya Arif. Iya. Ya kan, lagu-lagu tipe Padang gini, itu kan lagu-lagu penyanyi-penyanyi Padang tuh benar-benar lagi diminati di Indonesia. Karena memang enak banget. Itu dia notasinya semuanya tuh enak gitu. Ini nih notasinya. Resa juga ngambil tema yang begitu untuk lagu barunya, ini pas banget nih. Ya kan gitu kan, notasinya enak banget. Asik. Rasa yang terlanjur dalam, berharap tanpa ada kepastian. Asik. Ini benar-benar pilihan yang pas banget. Resa juga kan bisa mencengkok gitu ya kan. Yeah.
Jadi di sini tuh nyanyiin genre pop Melayu gini tuh udah enak banget. Udah pas sih. Pas banget. Dan klipnya simpel juga sih, Reza kayaknya nggak ganti baju, satu baju tuh, nih di sini masih sampai saat ini ya lokasinya kota tua. Tapi apa namanya pengambilannya tuh banyak gitu. Spotnya banyak banget. Sumpah ini lagi easy listening yeah. Banget. Gampang banget diinget notasinya ya kan. Dan liriknya juga simpel. Liriknya tuh langsung simpel-simpel yang enggak ngejelimet juga. Betul. Setiap perjuangan ku tak ada artinya. Di situ rasanya enak banget. Ini kalau dinaikin di TikTok nih bisa naik banget nih lagu, beneran asli. Bener. Dijadiin backsound nih enak ya, banget nih banget, dijadiin backsound nih. Coba kali rap kayaknya ada harmoni ya. Iya. Nah, ada suara duanya kan. Duanya. Oh, habis. Udah. Oke, okay, nice. Ya. Ini benar-benar easy listening banget. Ya, dan lagu-lagu seperti ini sih memang yang lagi diminati sekarang di Indonesia. Pasar musik Indonesia lah ya. Ya, lagu-lagu yang simpel. Yang mellow. Mellow pastinya. Ya, yang mellow tuh paling cepat sih memang ya, paling banyak peminatnya sih lagu-lagu mellow dan ini cocok sih memang. Benar. Aku bilang tadi tipe-tipe lagu-lagu kayak lagu Arif, lagu-lagu yang banyak banget orang suka sekarang kan. Tinggal dinaikin aja nih di TikTok di backsound dibikin bikin orang teracuni sama lagu ini gitu. Ini ya. Juga notasi rapnya ngeracunin. Dia benar banget. Ya. Dari awal pokoknya dari pertama denger nih sampai ref sekali aja aku udah tahu nih larinya kemana lagu ini. Dan liriknya juga kayak apa namanya? Realita sesuai aja, ya, realita kehidupan yang seperti itu memang gitu ya kan. Memang bener pas banget ini lagu. Pas keren buat Reza, sukses buat single terbarunya. Yes, Reza semakin sukses, tim Reza juga dukung terus Reza dan juga dukung terus channel ini. Yang belum subscribe channel ini, subscribe dulu channelnya, lonceng dinyalain dan juga share video ini ke semua sosial media kalian. Salam lehoy, sampai ketemu di video selanjutnya. Bye bye.